Os wyt Gymro. Os wyt Gymro, hoff wrth wlad a hoff wrth dadau dewrion, cadw wyl mwyn dy had, ni waith beth ddywed estron. Gwisg gen hunen yn dy gap, a gwisg hi yn dy galon. Os wyt Gymro, hoff wrth iaith, a hoff o'i bardd a'i phroffwyd, heddiw, twng y filfen waith yw chadw fel ei cadwyd. Boed yn amlaf ar dy fun, boed olaf ar dy eilwyd. Os wyt Gymro, hoff wrth sant, a hoff o'r cysygredig, cadw wyl mwyn dy blant, i ddewi, wyr caredig. Cas yw'r gŵr na sgar i wlad, boed dlotyn neu bendefig.